Hey Skippy, mise a th' ann, Gael Gal XO. Mwah. Nise, duilich feminists, ach seall far a bheil mi. Sa chidsin! Bha mi a' smaoineachadh gum biodh e snog rudeigin a shealltainn dhuibh, chionn 's gu bheil na fans agam, hashtag Gael Gang, an-còmhnaidh son faighinn a-mach barrachd mum chultar, agus leis a sin, tha sinn a' dol a dhèanamh bho scratch marag dhubh. Bidh daoine, like, ag ithe marag dhubh, like, a h-uile latha, so tha e gu math cudromach dhuinn shuas an seo. So, dè tha a dhìth oirnn? Uinneanan, min-choirce, bainne, salann, piobar, geir, spìosraidhean. Nise, tha làn fhios agaibh uile gur e vegan a th' annamsa, ach chan eil marag dhubh vegan no fiù 's veggie. Eek. Ach feumaidh mi a bhith hashtag onarach ris an recipe no tillidh mo shinnsirean gus mo chàineadh. Ooh. Lol. So, leis a sin, oh, duilich. Bheir dhomh dà dhiog. Oh. An rud as cudromaiche agus an rud mu dheireadh a tha a dhìth oirnn airson marag dhubh, 's e fuil. Ah! Tòrr fala. Okay. Bi faiceallach. So, marag dhubh. Mas math dhut, ma tha sibhse ag iarraidh link chun an recipe agam, tha e ann am bio. Okay, guys, Gael Gal a-mach.